Oasch. Möchst du mich umbringen oder was? Entschuldigung, das wollt ich jetzt wirklich net. Ich wollt grad was melden. Ach so, was melden möcht der Herr. Melden kannst di ja in der Schul. Wenn du e Beschwerde hast, dann sagst du's gleich grad raus jetzt. Na, das is ja net direkt e Beschwerde. Ja, was dann? Ja, es geht drum, der Hahn tropft. Und jetzt? Siehst du da e Rohrzang? Na, en Staubwedel. Ja, und mit dem tu ich ja Staub wegwedeln. Ich bin nämlich fürs Putzen zuständig da, net für irgendwelche undichten Gäste. Ja, ja, aber kann ma net irgendwann rufen, der, wo sich damit auskennt? Kopfmüller! Ja, was is denn? Ich hab da en Gast, dem sei Hahn tropft. Was tut ma da? Oh, sollst mit Kürbiskern probieren. Oder Granufink. Haben Sie's gehört? Kürbiskern oder wie heißt das andere Zeug? Ah, sind Sie der mit dem tropfenden Hahn? Da, probieren Sie's mit dem. Was soll jetzt das? Das is e Pariser. Den backeln S' einfach aus, rollen den aus. Ja, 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 ja. Jetzt haben wir uns ja genug über meinen tropfenden Hahn lustig gemacht. Können wir uns jetzt vielleicht um mein Problem im Badzimmer kümmern? Das probier ich doch grad. Sie backeln aus, rollen den aus und dann stülpen S' den über den tropfenden Wasserhahn drüber, dann hören Sie nix mehr. Das halt ganz locker bis morgen in der Früh und dann können wir en Installateur anrufen, gell? Okay. Wenn das funktioniert. Ja. Wünsch e angenehme Nachtruhe, gell? Ja. Wiederschauen. Ich ruf doch net am Abend den Installateur. Der kostet erst doppelt mit Nachtzuschlag. Was? Ja, ich frag mich grad, warum du en Pariser in der Hosentaschen hast. Bist doch verheiratet, oder? Also, das is ja nur, weil, also, wenn Dings, also, der Hahn tropft, also. Ja, ja, wenn der Hahn tropft, gell, Kopfmüller. Na, dann ich's einmal mit Entkalken probieren. Weißt schon, ab einem gewissen Alter, gell? Bayern-Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram. Das war zu sanft, oder? Wieso ich mich da erschrecke? Ja, und jetzt? Ja, Herrgott. Sagst du, und jetzt kommt da nicht noch was? Das is e Pariser. Den nehmen S' raus, rollen den aus und dann stülpen S' den. Unterbrech mich. Ach so, ja. Gut, schneiden wir nochmal. Wenn der Hahn tropft, Kopfmüller, gell?